¿Sabías esto del Gato con Botas 2? Las escenas de acción de la película tienen un estilo de animación muy similar al de Spider-Man, un nuevo universo del 2018 y los tipos malos del 2022, ya que los cineastas querían hacer algo diferente al estilo de animación realista de Shrek del 2001 y tener un estilo más creativo y grandioso para la aventura del Gato con Botas 2. Una de las influencias más grandes de la película fue el western El bueno, el malo y el feo de 1966, en el que todos los personajes también están buscando un premio máximo y los conduce a tener una aventura de acción con gran impulso. Platícame qué te pareció esta película y sígueme para más cine.